Kelima ki sesso siwennie natampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengatakan, "Hayya 'alas shalah." Pada laoki mai patettong yasengnge sempajang. Maka sitongenna panggilan azan merupakan panggilan Allah. Tapi terkadang sesama manusia, terkadang kita sesama Islam, terkadang kita mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, yengkalinga pangobbi'e, tapi tidak ada pergerakan bagi kita. Engka mato mangobbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wekka lima sessa ciwennie, tapi ada si ada dalam diri kita makkeda cinampe, de'pa baja wettue, masih panjang, adakah jaminan bagi kita? Makkeda Jumat yang akan datang, tidak mungkin kita diberikan jaminan oleh Allah, engka mopi ga napasiruntu hari Jumat iyarega nade. Allah memanggil kita, bahkan di hari Jumat dipanggil sebanyak dua kali. Karena sitongenna Allah memanggil karena ingin memberikan hayya 'alal falah. Pada meloki nawarengi kemenangan. Allah ingin memberikan kita keberkahan. Allah ingin memberikan kita kesuksesan dan kejayaan. Tapi tidak mungkin diberikan kemenangan kalau de'pa napura yang dinamakan hayya 'alas shalah. Karena ini merupakan panggilan Allah kepada kita, tapi terkadang masih ada dalam diri dan benak kita makkeda cinampe, cinampe, nennia cinampe. Tetapi kenapa ketika panggilan sesama manusia, kenapa ketika panggilan pimpinan, kenapa ketika panggilan atasan, tidak ada kata terlambat ketika janjian jam 8, jam 7 kita sudah hadir di tempat yang sudah dijanjikan. Tapi kenapa ketika panggilan Allah, kita senantiasa tidak berbondong-bondong untuk melakukan, berarti kita agar senantiasa engka mopa dalam hal ketakutan kita, masih engka mopi mitau maladde lao ri fadatta winru napancaji dibandingkan iya mappancajie. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله في كتاب الكريم ونحن على شاكرين من الشاهدين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Tak henti-hentinya engkasiki patarakkai tanra asukkurukeng maraja tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ilalenna iya wettu mabbarakkae, Allah masih memberikan kita berbagai macam kenikmatan. Allah masih meminjamkan kita berbagai macam kenikmatan yang ada dalam dunia ini. Allah masih memberikan kita nikmat sehat. Allah masih meminjamkan kita nikmat tubuh majjappa. Allah masih meminjamkan kita yang namanya nikmat iman dan ketakwaan semata-mata kepada-Nya. Nasaba, walaupun fisik ini mungkin mampu melangkah, walaupun tubuh ini sehat jasmani, tetapi dengan tidak ditopang dengan adanya keimanan dan ketakwaan kepada Allah, tidak mungkin kita bisa melangkahkan kaki untuk hadir di tempat ini. Karena adanya bentuk iman dan ketakwaan yang masih ada dalam diri kita masing-masing, kita masih meyakini bahwa tiada Tuhan selain Allah. Kita yakini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Maka tidak ada tempat kita meminta, tidak ada tempat kita bernaung. Sesuai dalam Al-Quran, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Maka pasti akan ada penggerak dalam diri kita untuk hadir memenuhi panggilan Allah, melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Maka inilah kesyukuran bagi kita, asukkurukeng maraja ipunnai nasaba engka mofa tau simata-mata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkotoparo faimeng salawat nennia pappassalama masse lao rikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan dengan senantiasa kita bersalawat kepada Rasulullah menjadi salah satu engkai napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala segala bentuk urusan kita, segala bentuk kegiatan kita, karena diawali dengan salawat. Mudah-mudahan senantiasa Allah membalas keberkahan karena salawat kita. Oleh karenanya, di hari yang sangat luar biasa ini, ipangulunna sininna essoe, maka kita senantiasa bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Nasaba nulle makkita matatta kita merasakan pergantian hari, pergantian malam, pergantian pekan demi pekan, pergantian bulan demi bulan. Di hari ini kita senantiasa berada, kita kenal dengan yang namanya bulan Sya'ban. Engkaki ri uleng Sya'ban ye ulengnge. Hanya beberapa hari lagi nanti kita akan, insya Allah, bersama-sama berpindah masuk yang namanya bulan suci Ramadan. Bulan yang mana kita tunggu-tunggu, yang kita nanti-nanti sininna umma sellengnge. Bulan yang di mana kita nanti-nanti sininna umma selleng mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di bulan yang sangat kita nantikan, di bulan yang penuh dengan keberkahan, di bulan yang penuh dengan kenikmatan atas limpahan lipat ganda pahala, di bulan yang penuh dengan ampunan, di bulan yang penuh dengan berbagai macam bentuk kelipatan-kelipatan pahala yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, bagaimana cara kita mempersiapkan sebelum masuk yang namanya bulan suci Ramadan? Bulan suci Ramadan ini adalah ulenna idi umma sellengnge, yang mana senantiasa sebelum masuk bulan Ramadan pasti ada kesenangan dalam hati. Engkaki mario marennu nasaba melo siki tama uleng mapaccingnge. Tetapi terlebih dahulu yang perlu kita jadikan sebagai pelajaran, agguru maraja, maka de to panritata bennengnge engka onrong, ada tempat yang bersih dan suci. Ketika kita ingin masuk ke dalam, terlebih dahulu membersihkan orang yang ingin masuk. Terlebih dahulu bagaimana mensucikan diri agar kita senantiasa masuk dengan baik. Oleh karenanya, apa persiapan kita? Ada tiga bentuk sucikan diri. Mulai dari hati, tapaccingi atitta dengan senantiasa mengingat Allah, bizikrillah. Bizikrillahi tatma'innul qulub. Nawedding napatennang ati dengan senantiasa mengingat Allah. Oleh karenanya, di mana pun kita berada, apa pun profesi dan pekerjaan kita, senantiasa tanamkan dalam hati, seandainya bukan karena izin Allah, tidak mungkin terjadi hal demikian. Oleh karenanya, engkaki simateppa diboleh Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita hadirkan Allah ada dalam diri kita, supaya engka mengontrol dalam segala bentuk aktivitas kita di dunia ini. Yang kedua, dengan memberikan kedua adalah bagaimana kita membersihkan tubuh. Watakkaleta senantiasa bagaimana caranya untuk menyembah, pasuju lao ri Puang Allah Ta'ala. Senantiasa ada panggilan. Bekkalimaki sesso siwennie natampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengatakan, "Hayya 'alas shalah." Pada laoki mai patettong yasengnge sempajang. Maka sitongenna panggilan azan merupakan panggilan Allah. Tapi terkadang sesama manusia, terkadang kita sesama Islam, terkadang kita mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, yengkalinga pangobbi'e, tapi tidak ada pergerakan bagi kita. Engka mato mangobbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bekkalima sessa ciwennie. Tapi ada si ada dalam diri kita makkeda cinampe, de'pa baja wettue, masih panjang, adakah jaminan bagi kita? Makkeda Jumat yang akan datang, tidak mungkin kita diberikan jaminan oleh Allah, engka mopi ga napasiruntu hari Jumat iyarega na de. Allah memanggil kita, bahkan di hari Jumat dipanggil sebanyak dua kali. Karena sitongenna Allah memanggil karena ingin memberikan hayya 'alal falah. Pada meloki nawarengi kemenangan. Allah ingin memberikan kita keberkahan. Allah ingin memberikan kita kesuksesan dan kejayaan. Tapi tidak mungkin diberikan kemenangan kalau de'pa napura yang dinamakan hayya 'alas shalah. Karena ini merupakan panggilan Allah kepada kita, tapi terkadang masih ada dalam diri dan benak kita, makkeda cinampe, cinampe, nennia cinampe. Tetapi kenapa ketika panggilan sesama manusia, kenapa ketika panggilan pimpinan, kenapa ketika panggilan atasan, tidak ada kata terlambat ketika janjian jam 8, jam 7 kita sudah hadir di tempat yang sudah dijanjikan. Tapi kenapa ketika panggilan Allah, kita senantiasa tidak berbondong-bondong untuk melakukan, berarti kita agar senantiasa engka mopa dalam hal ketakutan kita, masih engka mopi mitau maladde lao ri padatta winru napancaji dibandingkan iye mappancajie. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Yang kedua, ketika panggilan ini senantiasa kita hadiri, kita minta kepada Allah, kita tempat kita bernaung, kita tempat kita meminta pertolongan, dan kita menyerahkan diri sepenuhnya dengan atas apa yang telah kita lakukan di dunia. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sungguhnya salatku ya Allah, ibadah yang kita lakukan, wa nusuki, Engkau berikan rezeki dalam hidup ini, Engkau berikan pekerjaan, narengi titipan harta, pangkat dan jabatan. Wa mahyaya, hidupku ya Allah, wa mamati, nennia mateku, lillah, tidak ada daya dan upaya, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ini kita sudah ucapkan dan perserahan diri kepada Allah, maka semuanya kita mengakui engkaki pasuju rupatta mangolo ri Puang Allah Ta'ala atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Maka kuncinya di bulan Sya'ban ini, bagaimana kita mempersiapkan diri? Ibarat perjalanan, maka perjalanan kita masih panjang. Ibarat perjalanan, perjalanan kita masih jauh. Maka bagaimana bekal kita menempuh yang namanya masuki bulan suci Ramadan? Di bulan suci Ramadan kita diwajibkan berpuasa. Bagaimana kita bisa merasakan tiada makanan dan minuman yang masuk ke dalam tubuh kita dalam satu hari? Mappaguru lao ridi maneng, mengajarkan kepada kita bahwa bagaimana kita bisa merasakan saudara-saudara kita yang tidak pernah merasakan makan, tidak pernah minum dalam sehari, maka kita menginginkan bagaimana mensyukuri atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Kesyukuran nikmat hanya satu kuncinya. Pikkogi carana ipasukkuruki, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kata Allah, barang siapa yang mensyukuri nikmatnya, kata Allah, maka akan ditambah kenikmatan itu. Bagaimana cara mensyukuri nikmat? Bukan hanya mengucapkan alhamdulillah, Tenne makkeda alhamdulillah, tapi napigau sininna napsurangnge, aniniri nappesangkangnge, itulah kunci salah satu implementasi syukur kepada Allah. Tetapi sebaliknya, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Tapi nako de' nasukkuru, maka azab Allah sangatlah pedih. Maka banyak di antara kita terkadang diberikan kejayaan, diberikan jabatan, diberikan pangkat oleh Allah, dititipkan kejayaan, kekayaan, ternyata lupa dengan Allah, maka engkapi matu dicoba, maka engkapi dalangi azab sangat pedih, baru kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nareppi paccoba Puang Allah Ta'ala, nareppi ujian Puang Allah Ta'ala, terkadang manusia baru mengingat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, jangan sampai baru ada ujian baru kita akan kembali. Jangan sampai baru ada teguran baru kita ingat kepada Allah. Tetapi sebelum itu terjadi, mari kita senantiasa fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Jangan sampai kita senantiasa menyampaikan ke jalan yang benar, tolong menolong di antar sesama. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Situluk-tulukki lo ri madecengnge. Mari kita sampaikan mana yang hak, mana yang batil. Mari kita sampaikan mana yang baik, mana yang buruk, agar senantiasa kita menginginkan keselamatan dunia, mamuare kampotta yang kita cintai, khususnya di Kabupaten Bone ini, mamuare nawedding mancaji kampong namasei Puang Allah Ta'ala, itella baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, sebagai kesimpulan dalam kesempatan yang luar biasa ini, yang pertama, kita di bulan Sya'ban, di penghujung sebelum masuki bulan suci Ramadan, mari kita senantiasa munajat kepada Allah, meminta agar senantiasa diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, agar senantiasa ibadah kita tetap istiqomah, agar senantiasa diberikan kesehatan jasmani, diberikan keimanan, ketakwaan hanya kepada Allah, agar senantiasa tidak ada hal yang dapat merusak nilai-nilai iman kita kepada Allah. Yang kedua, mari kita senantiasa menjalin hubungan silaturahim di antar sesama. Mari kita saling memaafkan. Mari kita saling siaddampengeng. Allah saja Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Apalagi kita sesama manusia. Mari kita mengulurkan kedua tangan kita untuk senantiasa saling mengikhlaskan, saling memaafkan, agar senantiasa memasuki bulan suci Ramadan kita dalam keadaan suci, kita dalam keadaan bersih, agar senantiasa segala bentuk amalan-amalan yang kita lakukan nantinya, insya Allah engkai naterima lempu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tentunya tiada kita serahkan kembali kepada Allah, dan semuanya ini kita menginginkan keselamatan dunia, enrengnge topa matti sininna amala madecetta, engka maneng napasiwale Puang Allah Ta'ala, sekecil apapun kebaikan-kebaikan yang kita tanamkan di dunia akan pasti ada imbalannya. Tetapi sebaliknya, sekecil apapun kejahatan-kejahatan, keburukan yang kita lakukan di dunia akan juga pasti ada balasannya oleh Allah, sesuai dalam Al-Quran dalam surah Az-Zalzalah, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun kebaikan kita lakukan akan ada imbalan oleh Allah, diwale Puang Allah Ta'ala. Tetapi sebaliknya, keburukan yang kita lakukan sekecil apapun akan juga ada balasannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan petunjuk, diberikan hidayah, diberikan syafaat oleh Allah, agar senantiasa matti kita bersama-sama memasuki bulan yang namanya bulan suci Ramadan. Engkaki napassalama Puang Allah Ta'ala ri lino, makkotopa matti insyaallah ri esso ri munrinna. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fi zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwas samiul basir.